Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim, para ulama, para kiai, para habaib, para guru-guru ngaji, para tokoh masyarakat, para seppo, langkong-langkong sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kiai Haji Didik Humaidi, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum, sekaligus Wakil Ketua DPRD Kabupaten Probolinggo, bhâdhân kaulâ hormatè Kepala Desa Taman, Bapak Siswanto beserta seluruh perangkat Desa Taman, bân ta' loppa dâ' ka sadhâjâ para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bân sadhâjâ jamaah Majelis Shalawat Az-Zuhri. Semoga ajunan sadhâjâ senantiasa kaparèngan rahmat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkong dhimèn ngèrèng kaulâ bân para ajunan senantiasa ngatorraghi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dimma malem arè samangkèn kaulâ bân para ajunan ghi' terros kaparèngan sehat, ghi' terros kaparèngan sempat, ghi' terros kaparèngan nè'mat kaangghuy bisa apol-kompol tor menghadiri acara Desa Taman Bersolawat bersama Majelis Sholawat Az-Zuhri dalam rangka menyambut Tahun Baru Islam 1447 Hijriah. Nè'mat dâpa'an kaulâ bân para ajunan dâ' ka taon baru 447 Hijriah ka'ènto, para rabu, nè'mat sè ongghu-ongghu patot kita sokkorè. Karna bânnya' mungkin di antara kita sè ngaghungè tarètan, ngaghungè tatangghâ, ngaghungè kanca sè è taon bâri' ghi' bisa areng-sareng, tapè è taon samangkèn ampon sobung. Mèlana dâpa'an bhâdhân kaulâ sareng para ajunan kaangghuy bisa sampai di taon baru Islam sè samangkèn ka'ènto lakar ongghu-ongghu wajib kita syukuri. Ponapa polè èstona para rabu, taon baru Islam ka'ènto mènangka peringatan dari peristiwa hijrana Kanjeng Nabi Muhammad dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Dâri Mekkah dâ' ka Madinah, beliau ka'ènto harus meninggalkan harta, harus meninggalkan keluarga, harus meninggalkan tanah kelahiran, bân banyak sekali yang beliau korbankan. Dâlem rangka ponapa? Dâlem rangka alaksana'aghi parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka untuk terus mensyiarkan agama Islam. Tanto momen ka'ènto harus jadi refleksi, harus jadi renungan bagi kita semua, jhâ' ghun sakadâr alaksana'aghi acara-acara taon baru, ananging sakadâr seremonial. Ghun acara malolo, tapè semangat kadhi ponapa kaulâ bân para ajunan è taon samangkèn kodhu ongghu-ongghu andi' niyat bahwa taon samangkèn kaulâ bân para ajunan bisa lebbi bhâghus, bisa lebbi beccè', bisa lebbi ètèmbhâng taon-taon sè bâri', ka'ènto kodhu ongghu-ongghu disadari dan harus kita niati untuk bisa kita lakukan dalam hari-hari di tahun baru sè samangkèn ka'ènto. Èngghi manabi bâri' ponapa? Lakar di antara kaulâ bân para ajunan ka'ènto sakadhâng abâk kaloppaè. Abâk kaloppaè kaangghuy memperingati tahun baru Islam. Ta' kadhiyâ kaulâ bân para ajunan enga' ketika akan ada momentum pergantian tahun baru Masehi. Aponapa? Karena manabi tahun baru Masehi ka'ènto para rabu, kaulâ bân para ajunan mungkin ta' sakonè' di antara kanca-kanca kita, tan-tarètan kita, atau bahkan kita sendiri. Ampon jauh-jauh hari sebelum peringatan Masehi ka'ènto, tahun baru Masehi, merencanakan liburan. Merencanakan kadhi ponapa neng malem pergantian tahun, na'-tana'an bân sapètorotta. Tapè manabi na'-kana' ngodâ ka'ènto sakadhâng, ma' ketika èodi'i, èontallaghi, ma' pas buru dâri merconna. Ma' pas èsompet kopèngnga. Ènto. Ongghuna mon kodhu lebur ka monyèna ka'ènto para rabu, marè èsolèt jhâ' buru. Tegghu'i, sapa è seddi'ân kopèngnga ka'ènto. Tegghu'i. Sapa è seddi'ân kopèngnga? Mon parlo jhâ' ghun sè enga' ponapa? Ghârighi' ka'ènto. Nyarè sè enga' bettès, nyarè sè enga' pokang. Insyaallah samènggu rammè tamoyya para rabu. Rammè tamoyya ka'ènto. Èngghi kaulâ kèng sakadhâng ka'ènto, dâ' remma ongghu, lebur ka monyèna, kèng ding monyè, èsompet kopèngnga. Dhâddhi ta' patè kapra. Tapè lakar taon baru Masehi ka'ènto lakar dhi'-andhi'ân ghi' ka'ènto. Nah, bhidhâ. Bhidhâ ketika kaulâ bân para ajunan lakar ketika memperingati tahun baru Islam. Karena semangat tahun baru Islam èngghi ka'ènto adalah momentum hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi manabi salaèn ka'ènto, è bulân Muharram ka'ènto jhughân karena termasuk salah sèttong bulân sè diutamakan sareng Ghustè Allah. Ponapa polè bâdâ Asyura. Manabi ca'èpon rèng Madhurâ èpaghâmpang èsebbhut Sorah. Ngala' ghâmpangnga, è Muharram ka'ènto èpasebbhut Sorah, karena bâdâ Asyura. Asyura è tangghâl 10 dâri Asyarah, èsebbhut Sorah. Pokokna rèng Madhurâ ka'ènto ngala' ghâmpangnga, ta' ghellem karowet. Bulân apa? Bulân Sorah. Nah. Bulân apa? Bulân Takèpè'. Ding bulân Takèpè' ka'ènto pas abângona compo' tako', polana tako' rejekkèna takèpè'. Èngghi. Abhâka-rambhâka sareng orèng ka'ènto jhughân tako', karna tako' ta' dhâddhi parambhâkna. Sakadhâng akabinna ka'ènto tako' jhughân, karna è bulân takèpè'. Padahal orèng akabin ka'ènto sè èsarè. Tèng kaulâ ta' anu panjhennengngan sè. Èngghi. Lakar, kèng tèng kaulâ para rabu sangat mengapresiasi. Sangat mengapresiasi, sangat menghargai, terutama dâ' ka pemerintah Desa Taman sè ampon berusaha areng-sareng kalabân seluruh warganya untuk terus ikut dan mensyiarkan peringatan Tahun Baru Islam. Mèlana Kegiatan-kegiatan kadhi ka'ènto para rabu, selain terus ikut menggaungkan dan menyampaikan ponapa yang ampon disyiarkan, èbhâkta sareng ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna Al-Qur'an, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sapa-sapa orèng sè noro' ngagungngaghi, sè noro' amolja'aghi sya'airallah, syiar-syiar Allah, termasuk di antara syiar-syiar Allah ka'ènto bahwa Allah lakar adhâbu Muharram ka'ènto termasuk sala sèttong bulân sè èmolja'aghi. Mèlana kaulâ bân para ajunan sebagai umat muslim lakar pantes untuk terus berusaha melaksanakan peringatan tahun baru Hijriah ka'ènto. Selain ka'ènto, tentu dengan tahun baru semacam ini, kaulâ bân para ajunan bisa terros pol-kompol, mèrengngaghi dhâbu-dhâbu, mèrengngaghi nasehat-nasehat, terros ajâgâ kakompakan bân saterrossa, saèngghâ mungkin kondisi-kondisi di desa akan lebih kondusif. Karena bersama-sama seluruh elemen masyarakat, ta' ghun èpasra'aghi ka pamarènta desa, tapè sadhâjâ para ajunan bersama-sama untuk terus berbuat kebaikan dan bekerja bersama-sama membangun Desa Taman ka'ènto. Karena mèla ka'ènto, kami atas nama pemerintah Kabupaten Probolinggo ikut mengapresiasi dan berterima kasih, berterima kasih pada seluruh masyarakat Desa Taman, wabil khusus pemerintah desana sè ampon terus berusaha, berupaya untuk bagaimana masyarakat ka'ènto semakin dibekali dengan kesadaran, kesadaran bahwa sadhâjâ dari kita punya tanggung jawab yang sama, punya tanggung jawab yang sama untuk membawa keluarga kita, untuk membawa lingkungan kita, untuk membawa desa kita, kecamatan bân saterrossa, kabupaten, untuk menjadi daerah yang lebih maju lagi, daerah yang lebih baik lagi. Semoga sadhâjâ upaya-upaya baik, niat-niat baik yang kita usahakan bersama-sama ka'ènto èparèngana ghâmpang sareng Ghustè Allah, èparèngana kobul sareng Ghustè Allah. Dan di tahun-tahun ini, hari-hari dalam tahun ini, bulan-bulan dalam tahun ini, bân saterrossa di tahun-tahun yang mendatang, kaulâ bân para ajunan senantiasa keparengan kekuatan, kemampuan kaangghuy terus bisa menghadirkan pembangunan, menghadirkan kemajuan dalam pendidikan, menghadirkan pelayanan kesehatan yang lebih prima dan lebih optimal lagi, sehingga mimpi kita bersama. Bâdâ sahibul majlis. Sahibul majlis Gus Tofiruddin sareng khadimul majlis Kiai Haji Firdaus Ainul Yakin. Ka'ènto ta' rabu karena teppa' ghi' buru dâteng dâri haji. Dâteng dâri, hah? Oh, bâdâ è jhâlân, masya Allah, luar biasa. Padahal ghi' buru rabu dâri haji, tapè semangat beliau untuk terus bisa berjuang membersamai ajunan sadhâjâ. Oh, ka'ènto ampon rabu. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan, Kiai Haji Firdaus Ainul Yakin. Beliau ka'ènto ghi' nga'-anga'an ka'ènto. Manabi panjhennengngan olatè, rassana ghi' cè' bânnya'an malaèkatta ka'issa. Dhâddhi, marèna sabellunna lèngghi langsung kodhu du'a dhimèn. Malè kaulâ bân para ajunan ka'ènto mèlo barokana Mekkah Madinah. Samoghâ kaulâ bân para ajunan ka'ènto jhughân dhuli èpadâpa' sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa aziarah dâ' ka Mekkah Madinah, bhâghus kaangghuy malaksanakan umrah, lebbi-lebbi rèng ghellâ' ghi' kosong, dhâddhi korsèna ya, èangghuy, Kèyaè. Oh. Pon ècabut bhâi. Jhâ' rèng ghellâ' polana sobung orèng ngara. Sudah. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Ampon. Sè palèng akhèr para rabu, tanto dhân kaulâ nyo'ona pangapora. Nyo'ona pangapora, mungkin dalam beberapa bulan ini kaulâ adin-ladin dâ' ka para ajunan ka'ènto tanto bânnya' kakorangan-kakorangan. Karena setiap kali kami turun, setiap kali kami turun ke bawah ka'ènto, pertama sè ètanya'aghi ka'ènto pertama, "Dâ' remma jhâlânna, ra?" Wah. Jhâlân ka'ènto ghi' ètanya'aghi. Èngghi, dhân kaulâ neng kesempatan ka'ènto jhughân ingin menyampaikan. Ingin menyampaikan bahwa seringkali ampon èpadâpa' sareng Gus Haris, Bupati kita, bahwa beliau masih tetap berkomitmen. Beliau masih terus ada dalam jalur dan selalu ingat untuk berusaha menyegerakan kadhi ponapa seluruh jhâlân è Kabupaten Probolinggo ka'ènto bisa dhâddhi jhâlân sè bhâghus. Panjhennengngan malè onèng, jhâlân è Probolinggo ka'ènto sè rosak para rabu lanjhângnga 904 kilo. Ko, ma' aghu, wah. Dhâddhi, mon bi' panjhennengngan enga' dhimèn ka'ènto bâdâ jhâmanna Bâlândhâ, bâdâ jhâlân dâri Anyer Panarukan lanjhângnga 1000 kilo. Nah, samangkèn jhâlân rosak è Probolinggo ka'ènto 904 kilo, 1000 kilo korang ennem. Ka'ènto butuh dana kurang lebih sekitar 1,4 triliun, mon bi' ta' sala, para rabu. Waduh, pèssè kabbhi ghânèka. Pèssè kabbhi, mon èkabelli cendhul kellem taman nèka. Tapè, bhunten, kami terus berusaha, kami terus berupaya untuk bisa segera menghadirkan, dan Bupati sudah sering kali menyampaikan di mana-mana bahwa dalam kurun waktu 3 atau 4 tahun, mudah-mudahan kami bisa diberikan kemampuan oleh Allah untuk bisa memperbaiki seluruh jalan rusak yang ada di Kabupaten Probolinggo. Kèng ghun ghântèyan. Ghântèyan, jhâ' kabhuru dâlem saarè kodhu marè kabbhi. Jhâ' mintana ketika dâpa' ka Krucil, poko'en kodhu marè. Dâpa' ka Sumber, poko'en kodhu marè. Dâpa' ka Bantaran, poko'en kodhu marè. Kabbhi kodhu marè. Bâri' dâpa' ka kemma. È Pakoniran ghi' ka'ènto jhughân dâpa' ka Margayu dhân kaulâ. Jhâlânna ra, bo' èngghi ghântèyan. Ma' rèken kodhu mamarè jhâlân sa-Probolinggo pas kodhu samalem ka'ènto. Ta' rèng pas dhâddhi Bandung Bondowoso aghâbây Candhi Prambanan samalem. Ka'ènto nyo'ona sabbhâr. Nyo'ona sabbhâr. Bhunten, ta' kèra kaloppaè, kami akan terus berusaha memperjuangkan bagaimana infrastruktur, terutama jalan, ka'ènto bisa lebih baik di masa-masa yang akan datang. Karena kalabân jhâlân, insya Allah, ketika kita bicara peningkatan perekonomian, maka ekonomi, baik terkait dengan pergerakan orang, pergerakan barang dan jasa, dan seterusnya akan lebih mudah lagi. Ketika kita berbicara tentang pendidikan, akses-akses pada pusat pendidikan, ketika jhâlân ghâmpang bân saterrossa, guru ngajhâr nyaman, morèd èngghi jhughân ta' malarat dâpa' ka sakola'an. Ka'ènto insya Allah akan lebih cepat lagi perkembangan pendidikan yang maju di Kabupaten Probolinggo. Begitupun dengan kesehatan. Kesehatan, dengan perbaikan jalan yang baik, insya Allah akses-akses manabi bâdâ masyarakat sè ta' langkong, sakè', tapè samoghâ sadhâjâ neng ka'ènto terros kaparèngan sehat. Amin. Tapè manabi sakè', kami terus berupaya untuk bagaimana bisa mempercepat pelayanan kesehatan dengan memperbaiki infrastruktur jalan sehingga tidak ada keterlambatan dalam penanganan-penanganan kasus-kasus kesehatan. Dhâddhi, nyo'ona du'a terros, nyo'ona so'onaghi terros, nyo'ona dukungaghi terros. Semoga upaya-upaya yang kami lakukan senantiasa dipermudah oleh Allah dan diijabah oleh Allah, sehingga menghadirkan Probolinggo yang maju, Probolinggo yang baru, Probolinggo yang lebih sae, dan Probolinggo yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur akan segera kita rasakan bersama-sama. Saka'dinto para rabu, sè bhâdhân kaulâ bisa atorraghi, bân sè palèng akhèr ta' langkong, dhân kaulâ nyo'ona pangapora ta' bisa ngèrèng acara ka'dinto sampè' lastarè. Karena ghi' bâdâ kegiatan-kegiatan laèn para rabu. Mèlana nyo'ona sapora bân tanto mator sakalangkong sè sobung bâtessa atas segala sambutan, atas segala kehangatan, atas segala keramahtamahan yang masyarakat Desa Taman berikan pada kami. Semoga kita masih bisa bertemu di kesempatan-kesempatan yang lain, tentu dengan keadaan yang lebih baik lagi. Saka'dinto, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.